Tinan ida-ne'e, Timor-Leste komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 23. Dékada rua ona mak nasaun ida-ne'e sai independente. Iha tinan 20 nia laran, ema barak mak sente mudansa iha sira-nia moris. Maibé, iha família balun kontinua moris iha mizéria nia laran. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Ema ida-idak iha realidade moris ne'ebé la hanesan. Balun iha kondisaun ekonómika ne'ebé di'ak. Balun moris iha mizéria nia laran. Iha reportajen ida-ne'e ha'u sei lori ita-boot sira hatene istória kona-ba idozu na'in-rua, Domingos no Juliana. Tuirmai ha'u ekipa sei halo viajen ba tiu Domingos no tia Juliana nia rezidénsia. Telespetadores, agora daudaun ami iha ona munisípiu Likisá, postu administrativu Bazartete, suku Tibar, iha aldeia Libaulelo. Iha fatin ida-ne'e mak subar hela kondisaun moris tiu Domingos da Silva no tia Juliana Ximenes. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Barraka ida-ne'e mak loroloron fó mahon ba Domingos da Silva ho nia kaben Juliana Ximenes. La iha didin, la iha odamatan, nein janela. Iha de'it kama rua, ida ba Domingos no ida seluk ba Juliana. Sira na'in-rua ho idade avansadu ona. Domingos tinan 67 no Juliana tinan 61. La lembra ona tinan ne'ebé sira deside moris hamutuk. Iha tinan hitu liubá, iha bon samaritanu ida ne'ebé ajuda harii uma ba kazál ida-ne'e. Infelizmente, sira labele iha uma foun. Uma ne'e, família sira hadau tiha, tanba rai la'ós Domingos no Juliana nian. Katuas karaik lori ami bá husu alin ida nian, alin ne'e la fó ida. Agora ami rai la iha, batal tiha. Ema kali ne'e mak dehan hanesan ne'e. Ai, husik bá. Halo bá ita besik malu. Final dehan halo bá ita besik malu. La ne'e fali, fa'an fali ne'e. Xefe suku tua mós hanesan uluk dehan hanesan ne'e, janji dehan hanesan ne'e. Se karik ó fa'an hotu halo uma ida. Hanesan ne'e, entrega xave bá, sira tama bá ona, uma ó-nian bá rai ó-nian. Barraka ne'ebé agora fó mahon ba sira, uluk ema harii atu hakiak manu. Maibé projetu ida-ne'e la kontinua, no agora kazál ida-ne'e mak hela. Ema aluga bá atu halo hakiak manu. Hakiak manu. Hakiak manu. La hakiak ida. Halai de'it mak. Rai-na'in sobu tiha ida leten ne'ebá. Ida leten ne'e kalen sobu. Ida-ne'e rohan. Sobu tiha. Rohan ida-ne'e. Fó ha'u mak hein ne'e. Ami jaga to'o agora ne'e mak. Fó rohan ida-ne'e ba ha'u. Ne'e mak ami hela ne'ebá. Kondisaun uma nian mós hahú aat ona, maibé kontinua hela, no lakohi husu apoiu ba ema ruma tanba kontinua moris iha trauma nia laran. Kalan toba ami-nian, la iha. Ami hakmatek maibé aat monu ne'e. Iha uma ho medida 5 vezes 7 ne'e, la iha buat furak liu ne'ebé mak enfeita. Maibé hale'u ho besi-rohan, lata aat sira, no mós mobiliáriu balun ne'ebé karik foti mós husi lixeira Tibar. Lae, hadeer mai, lolo bee, halo tiha kafé, hotu, te'in tiha, rai tiha sira-nian, suru ha'u-nian, lori ba sampah. Meiudia tuur iha uma oan, han iha uma oan. Fase liman, hotu, han iha uma oan. Hein bee hotu, tuur deskansa. Hanesan jam 1 sira-ne'e bá ke'e fali. Kopa lata, besi. Hodi mai, tuku 4 sira-ne'e halo hotu mai ona. Lori lata mai tau uma. Besi tau iha sampah. Ha'u tuku mak uitoan-uitoan mak soe hela. To'o tinan, semana-semana, ema barak ne'e, ema hadau malu ne'e. Ita ho sira hadau malu mak uitoan-uitoan mai tau ba ne'e. Tinan foin tuku hotu, lori ba tetu. Ita haree, ita halo. Ferik-oan ne'e dadeer, bá sampah, lokraik, fila mai. Tau hamutuk lata ne'e, tau hamutuk, tau hamutuk, tau hamutuk, to'o barak, tuku, depois bá tetu. Tetu ho losan. Hodi balu hola hahán, haree ba nesesidade uma laran nian, depois bá haree ba labarik sira-nia futuru. Hodi nia mizeria ne'e, hodi eduka labarik sira ba eskola. Iha tempu kalan sira sunu de'it lilin tanba la asesu ba eletrisidade. Maibé karik iha eletrisidade, sira mós la iha kbiit atu sosa pulsa. Naroman maibé tanba uza fali buat ne'e, pulsa. Pulsa, ida tenke uza pulsa. Sebenarnya uma be kbiit-laek ne'e lalika tau pulsa. Ema tau hotu pulsa. Ne'ebé atu hola pulsa de'it 1 dolar, 2 dolar. Ne'e lalais de'it. Ne'e de'it osan iha ba hola, se lae. Ema uza be lampareda, uza pila. Ne'e mak loke hela, kalan han hotu, taka tiha. Taka tiha to'o ona. Domingos no Juliana iha oan na'in-lima. Oan sira mak agora hela iha uma ne'ebé ema oferese ba sira-nia inan-aman. Domingos no Juliana deside hela mesak, maske sira rua hasoru situasaun mukit. Kontente uitoan, hanesan triste mak barak. Barak, tanba mak. Ami-nia to'os-fatin sira ema hadau hotu. Ami di'ak liu. Laiha, laiha mós ami ne'e hela. Usaha. Usaha buka para hola. Buka usaha. Fa'an manu ka. Fa'an manu sira kiak ne'e. Hahán ne'e di'ak hela. Karina iha. Halo to'os hela tanba karina kuda barak. Nia halo to'os. Sosa pos, oan sira mós sosa. Mai, sira sosa mai ami sukat fahe. Mak hola saku rua sira ida ami ida. Viziñu no autoridade lokál mós fó sasin kona-ba Domingos no Juliana nia sofrimentu. Sira moris ho kondisaun mukit ida-ne'e durante tempu naruk ona. Dala barak, lixeira Tibar mak sai fatin ba Domingos no Juliana hodi buka osan. E kondisaun moris ne'e mizeria loos. Depois família ne'e mak besik mós ladún, besik, depois nia oan sira eskola hotu ne'e, koitadu, ita fó koitadu tanba nia hodi nia mizeria ne'e ba hili nia ferik-oan, nia moras, nia ferik-oan ba hili lata. Hodi mai susisténsia, selu nia eskola. To'o oan sira balu boot ona ba tuir kursu balu. Nia mizeria mak ne'e. Depois família mós jarang atu besik ho nia. Depois nia kondisaun uma mak hanesan ne'e. Uma ne'e mós loloos ne'e uma ne'e nia uluk sira atu halo mak luhan la jadi, la akontese halo. Depois nia hela de'it sementara ne'e. Señór Domingos ne'e, hanesan autoridade, ami rekoñese duni. I nia moris ida-ne'e ne'e, ho situasaun ke ne'ebé difisil. Señór Domingos, iha tempu la'ós foin mak ida-ne'e mak nia enfrenta difisil ida-ne'e, tempu ne'ebé ke naruk. I nia, ita ko'alia loos katak nia hanesan moris ba nia ne'e ne'e difisil halimar. I nia loron nia iha uma, toba de'it iha uma, dala ruma ita-boot sira bá iha ne'ebá haree nia kondisaun ne'e hanesan. I kuandu loron nia hakmatek iha uma, nia ferik-oan maka mai iha lixeiru ne'e, mai halibur lata sira-ne'e, besi aat sira-ne'e, para hodi sustenta ba família, sustenta ba oan sira-nia eskola. Ho idade ne'ebé avansadu ona, sira-nia isin moras fraku ba beibeik, tanba hahú enfrenta mós problema saúde. Ho kondisaun moras ne'e, Domingos nia kaben, Juliana Ximenes, obrigadu halo servisu hanesan mane hodi sustenta família. Atividade ne'ebé Juliana Ximenes hala'o loroloron mak hili lata mamuk iha lixeira Tibar, hakiak animál hodi fa'an bele hetan netik osan uza ba nesesidade, sosa lilin, sunu iha tempu kalan, sosa hahán, ai-moruk, bee Aqua no biskuit ba avó Domingos. Nia sai feto mane hotu. Ya, duni. Agora katuas moras hanesan ne'e, ita la keret ba han de'it, hudi sira-ne'e, tau ba han de'it. Ha'u di'ak, ha'u di'ak hanesan ne'e. Oh. To'o relolo ne'ebá ne'e. Lokraik tun, ai futu boot tun. Ai bubur matan. Tujuan hanesan ida-ne'e ona ne'e, ha'u tenke esforsu ba hodi hanesan hola hahán ruma tau iha uma ne'e ka. Se ha'u la bá, oan mane boot mós servisu la iha. Bá tun tasi. Ne'e mak hetan ikan ne'e fa'an. Ne'e hola bee lori mai fó katuas. Se lae la iha. Hola bee, hola foos. Hola foos ka, hola biskuit ka. Fó ba katuas han. Nia ferik-oan mai hola. Di'ak ida, Aqua ida, selai rua, selai, nia han biskuit masin de'it. Se midar sira nia la han ida. Maski avó Domingos ho nia kaben moris iha mukit, maibé sira na'in-rua sempre esforsu hodi buka, no la husu ajuda ruma ba viziñu sira. Ha'u dehan hanesan ne'e, nia uluk ne'e di'ak ha'u la, ha'u iha uma de'it, ha'u la bá to'o sira. Bá hanesan lori modo sira-ne'e mak baku de'it mai ona, nia mak iha to'os. Agora nia hanesan ne'e hela, husik hela, ne'e sé mak atu halo to'os. Kan ka ha'u mak halo. Sente susar loroloron. Eh? Osan. Osan ne'ebé, osan iha, ba osan. Osan la iha. Osan sira mak hetan, bá tun tasi mak hetan, mai hola. Fó hela ba. Sira-ne'e presiza tulun duni. Tanba komesa nia moras ne'e, ferik-oan mak buka osan hanesan hili hanesan ai-maran ruma, hanesan oan sira servisu netik fó netik osan mak la iha, la iha. Katuas mak moras tuur loos hanesan ne'e de'it ona. La iha, sira la, kala hanesan sente la iha loos kala tuur nonook de'it. Atu mai debe ne'e la iha. Nunka sei atu husu ajuda família. Haka'as an duni hodi buka meius para nia bele hetan, hodi haree ba han hemu, i depois ba haree eduka nia oan ba eskola. Ida-ne'e. Mas atu husu ba família ne'e seidauk. Hodi nia kiak ne'e, hodi nia buka meius para nia bele susténsia nia uma laran duni. Domingos iha ona idade 67, nia kaben Juliana iha ona idade 61. Maibé to'o oras ne'e seidauk asesu ba subsídiu husi governu. Antes sira hanesan de'it. La'ós hanesan ema fó be tama sai uma, hanesan presiza halo nunka lae, seidauk, ne'e la la'o ida. Fó tiha ba, bá fali kantor desa, nia fó iha kantor desa, dehan la dehan halo nunka lae. La dehan, ne'e seidauk halo. Xefe aldeia hateten, sira submete ona dokumentu ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. Hanesan Señór Domingos, ita ko'alia kona-ba dokumentus idozu ninian, ha'u preenxe hotu, ha'u lori ba iha nai xefe de suku, nia asina tau karimbu, i agora daudaun, lori ona ba hatama ona iha MSS munisípiu, iha prosesu nia laran. Tuir loloos ne'e nia hetan kleur ona tanba iha tinan kotuk ne'e Señór Domingos enfrenta uitoan ba ninia dokumentus ne'e mak ladún kompletu. Ida-ne'e mak realidade ne'ebé povu Timor-Leste hasoru, hafoin nasaun ne'e restaura ninia independénsia iha tinan 20 liubá. Maske moris iha kondisaun difisil nia laran, maibé sira nafatin luta hamutuk. Luta atu bele hetan hahán bikan ida iha loron ida. Luta atu bele hetan osan hodi sosa ai-moruk. Hein katak sei iha tan bom samaritanu atu bele lolo liman ba família ida-ne'e. Ekipa kobertura GMN.